Merci beaucoup à Franck Bado, le grand technicien de la province du Kasaï. Merci de nous avoir aidés en tout cas techniquement. Nos auditeurs, je pense, vous êtes déjà branchés, vous nous captez déjà partout ailleurs que vous êtes sur la 88.7 MHz, la radio Télé Soleil, le grand tam tam du Kasaï. Voilà, nous recevons maintenant dans ce studio de la radio Télé Soleil les coordonnateurs de l'ONG AMAPA. Et puis, on serait un peu plus explicatif, surtout nous allons parler à Tshiluba. Voilà, tutuakidila mwanetu mulombodi wa lukongo lwa AMAPA ludi kaluyi kuntuma kukapinto lukongo ludi kadile mwene mwabu Michel Kalala. Mwene mwabu Michel Kalala wetu au Wetu au Norbert Kadimbila, wetu au kudi ba auditeur bonso badi bikala batuteleja mudinda dia lelu ne tubajingila nsabatu mulenga ne disambo mudile kudi ba wetu bonso. Voilà, udi muikala mulomboji wa lukongo lwa ONG AMAPA, lukongo ludi kadile. AMAPA udi mua kuanji kutumvija bi kakese kumpala kwa twetu kutunuka nyi byonso. Twasikilwa bungi AMAPA mu tshikoso ntshidi lukongo lufimba bua kumona mushindu wa kuimanyina ni kuambulisha manema a bantu bakulakaji bituikala babikila nanku ani ba mwena ntanda badi kabayi ni manema badi kabayi ni di dia kudilombele ne kudia kuela manema abo batu tubikili ni bantu ba tshipungu tshisatu bena troisième âge. Nunku lukongo elu ludi bua munda mua Afrique nanga nanga apa twakuila bua munda mua tshima tshia tshikapa nanga mu Kasai. Yo tatu Michel Kalala wambila nyi lukongo lwenu elu ludi luikala bua kuambuluisha bamwena ntanda nyi bena tshipungu tshisatu bantu bakole mututu babikile bwanyi bakulakaji badi bikale mpe meku abu nyamuno bwanyi kabena kabidi ni mushinga to. Et puis bumudi bilele bietu bia ukasaya nyi bilele bietu bia mu Afrique tutu bikale mpe tubamona bubena mupona nanga bubaloji ikala bwana nsha bwenzeka mu famille bantu batu tumona bwanyi mba benze bwalu abu mbobu kadi bwa tshinyi wewa kupandika nanga bwa kubelele menji kubangata en charge anyi kubambuluisha abidi bikengela e mushindu udi bikala baba maltraité mu communauté anyi mu meku abu. Twasikidila wa bungi Norbert udi mona bantu ba bungi batu batamba kungela lukonko ludi mungelelo batu bebesha wewa kwena mukulakaji kwena tusa udi mwimanyine bantu abo bwa tshinyi bobo abo mbene mufungu des histoires comme ça. En fait meme ntu mpingana ku lusumuinu lutu batamba kwamba ni mukulakaji umuye mufu mbone kwamba ni tshibungu tshijima tshia mikanda tshitshenze munyi tshidi tshiosheka. Voilà. Kadi ntungele menji ngamba ni paudi ni tshibungu atshi mu tshianza kwenu otshibala tu kwenu upete temps ani upete dies dia wewe kutshifeyete kubala kumanyi ni sagesse kai ngudi musokoke muntu wa mutusa. Kadi diba didi tshibungu atshipya anyi tshiosheka udi ubanga kudila eh, Nzambi wanyi tusa. Donc c'est de l'ignorance. Alors bantu bakulakaji tubangilana pa tshipungu tshisatu ni bantu bonso bakulakaji paudi ni muntu mukolo mu lupangu anyi mu diku umanyi ne Nzambi munu visite. Mbwa tshinyi bwalu badi bamba ne mukana mwa mukulakaji mudi mudi mununka muhuyi kadi meyi atu apatukamo adi meyi a lungenyi ni menji. Nanga nanga kadi Michel Kalala lukongo elu ludi luikala anu mu tshimenga tshia Tshikapa nananga mu ville wetu anyi nudi bikala ku miaba mishishilangana pa diambuluisha dia ba personnes âgées anyi bantu ba tshipungu tshisatu. Munda mua Kasai bikala meme musukuandamuna d'abord en général tudi munda mua Afrique mujima musanga nteta presque 13 pays idi ne lukongo lua AMAPA bua munda mua Congo wetu tudi mu province Tshitema plus province wa Kinshasa ki kudi mene siège national. Kadi bua mu Kasai mwetu munemu tudi siège bulele provincial udi mundu mwa tshimenga tshia Tshikapa mu avenue Lumumba bitangilangane ni tshipalu tshia ndeke. Podi ufumine ku rond point 6 heures uyi mubanda ku tshipalu tshia ndeke udi upita pa premier dodan mu dia balume udi muna muaba udi bafunda bureau bietu bidi anu ku njila. Nunku bua mundu mua tshimenga tshia Tshikapa en dehors wa mu tshimenga tshia Tshikapa tuakutana bua kuamba se bantu ba tshipungu tshisatu kabena anu munda mua tshimenga tshia Tshikapa to, tudi à travers province wa Kasai, tudi munda mua territoire wa Kamonya, precisement à Kamonya tudi ni antenne ni bureau bia antenne kuaka tudi ku muye udi usangila mwene mua Richard Mwamba bu chef d'antenne. Udi muikala wa encadre AMAPA ku Kamonya bua kutangila malu a frontiere. Tudi ku luseke lua Njoku-Punda ni Jean Claude Eide Eide L'Aigle udi muikala ku Njoku-Punda yeyi bua territoire wa Luebu. Tudi ku Kabambayi toujours mu territoire wa Tshikapa. Tudi menemene mu siege wa chef de chef lieu wa secteur Mumbau muamua udi upeta muena muabu Sylvain IT wa ku centre de sante Mbau. Donc muaba au padi antenne wa Amapa. Tudi mu Kumueka, tudi Kumueka precisement Mueka centre udi upeta muena muabu Justin udi muikala anu usanganyibua ku. Tudi ku Dekese. Tudi ku Dekese ne muena muabu Benjamin udi muikala ne encadrer ba personnes de troisième age anyi ba defendre, c'est toute une equipe. Pandi ngamba ntele muntu umua, mbuena kuamba ne kena ukuata mudimu nkayende to, c'est toute une equipe qui est là-bas. Mbuena kuamba ne bua munda mua Kasai tudi ne antenne itanu idi yenza bujitu ne buneme bua province wa Kasai idi itua mpanda siege provincial utudi tulombola kuneku. Michel Kalala udi muele menji wewa bu mulombodi wa lukongo elu ludi luikala luambuluisha bakulakaji ba mu tshimenga tshia tshia tshikapa tshia meshi a masambu a se katshia lukongo elu luafika muetu mu Kasaï emue mu mbinganyi binukadiku babenzelaku bobu bu cible wenu nangananga menemene. Tuasakidila wa bungi. Bingasu kutua kunyima kakese nyima kuamba ne Bua munda mua tshimana tshia tshikapa bientot tudi tukumbaja 2 ans, tukumbaja bidimu bibidi. Nunku munda mua bidimu ebi bibidi tukadi kubenze amu malu ngadi lukongo ludi ludikebulula ludi kaluyi ne partenaire nkongo mikuabu kayi mua kuenza. Bua tshinyi? Bualu bua cible utudi tuetu bangate en charge anyi utudi bimanyine cible très difficile wa mukole mutambe too ne ba bebe. Tukadi be, tshia kumpala tudi ba balite bua ku creer base de donnees bua kuamba ne ku, ku identifier kufunda mena a bantu abu munda mua tshimenga tshia Tshikapa nansha miaba yonso indi mutela ayi tudi ne ma base de donnees bia nansha lelu meme muamba ne tubikile lukama anyi nkama ibidi balue lelu lelu yo badi bafika. Nunku tuakutete bua kuba identifier parce que katuena mua kubanga ku encadrer mu desordre nansha. Nunku processus wa identification mene muine udi anu en cours chaque fois parce que tudi tu continuer ku identifier. Tuakufika ku bua kuteta ku faire comprendre bantu importance wa AMAPA et ku faire comprendre importance wa personne de troisième age mu communaute yetu. Bualu tuakupeta isolation wa bungi, discrimination dia bungi ne luidi lua kuela bantu abu pa kaseka. Tuakuteta bua kusensibiliser mu ma tourtier mishishilangane bua ku creer ma point de visite de courtoisie bua kumona mushindu kayi utudi mua kuikala tudi raconter à chaque fois ne bantu abu, d'abord kubaleja manema abu, kuba apprendre, kubaleja qu'est-ce qu'ils sont, comment ils sont importants pour notre communauté. Nunku tuaku ba identifier, ça c'est un. Deuxième chose, tuaku teta mushindu wa ku kuenza makaza muna mashishilangane, kuenza sensibilisation, kuenza plaidoyer auprès des autorités bua manema a bantu abu ku defendre ne ku kuimanyina. Pashishe tuaku celebrer bua musangu wa kumpala journee internationale, journee mondiale de lutte contre la maltraitance bua musangu wa kumpala munda mua tshimenga tshia Tshikapa bua kuleja bantu, bua kuleja ne bantu aba badi ne mushinga, katuena mua kubadiatakaja ku makasa, tout ça ce sont nos parents. Bu mudi tshiena-bualu tshituakuenza natshi mu tshidimu tshishale tshivua tshia ne, mukulakaji ki mmuena mupongo to, kadi mmuledi, tuetu bonso tumuambuluishe. Kumuambuluisha ki nkuamba ne, kulua anu ne makuta kumupesha to, on peut l'accompagner. Udi mumone lelu eu beaucoup de personnes de troisième age badi bafua, badifuila kabayi banji kufika pa age wa kufua to. Bua tshinyi? Bua isolation. Badi udi udisangana nkayende, kayi ne muntu wa kumuela mavere. Udi, badi ne miyuki mimpe mu mitshima yabo, munda muabo badi ne miyuki ya bien. Bantu badi ba vivre beaucoup d'experience. Mpindieu badi bakeba bua ne ikala à côté d'une personne, hein, wa bantu bende badi partager, bayukila tout ça, mais il se retrouve que seul. Tellement que tudi tuba maltraiter ne mbadi bene mupongo, badi badi retrouver kabayi ne mushindu wa kuenza. C'est pourquoi mu remarquer la plupart wa bantu ba, ba, ba troisième age bakulekaji ba bungi batu ni ba bakaku ba, ba bakesi bakesi mu meku batu bazaba nabo bikole bantu aka batu bafua mpindieu tu. Pourquoi? Parce qu'ils ils n'ont pas de stress. Badi badi défoulé, bazaba ni bakaku babobu, bipatangana mbilu, hein, des histoires comme ça sont bien. Alors, babungi badi badi fuila, au fait mudi fuila munzubu, mais ses enfants sont là. Alors, bua tshinyi, il est étouffé, ni malu, ni des, ma, ma discrimination, ma maltraitance, mishindu yonso. Kaba ni mushindu wa dénoncer tout. Maintenant, nous, nous sommes leur voix des sans-voix. À travers nous, badi ma dénoncer. Chaque jour ici, nous recevons des cas. Il y a ma dénonciation. D'ailleurs, je précède beaucoup ni bientôt, si Dieu le permet, ni ma plaidoyer tout dinao, tout est que numéro vert, ni appel d'urgence, mu tshimenga tshia Tshikapa à travers la province Bwani, bantu babanku dénoncer ma cas à maltraitance faite aux personnes de troisième âge. Alors, toi célébrer na bu journée mondiale de diabète. Bwalu ni bantu abu, ce sont les premiers victimes, sont les premières victimes mu diabète dia type 2. Donc, twaka tuji tukabafika toni mu bibadi bya kucélébrer nabo ma journée twaka célébrer nabo et tout organiser ma journée de visite courtoisie, de dépistage, ainsi de suite. Alors, bwa mu état où tudi twende tu plaider bwani tudi mwa kubapetela un hébergement. Comment on peut avoir un hébergement? Tout cas, di benzema prise en charge ni accompagnement médical bia bungi parce que tudi ni quelques centres de santé itudi tout twende nabu comme les volontaires, ils nous accompagnent avec ce genre. Donc quand il y a un problème, tout en charge, tout ba identifier, tout ba toala ku ma centre de santé atudi na ba partenaire bu mudi centre Sabino kwa infirmier Richard, c'est lui-même qui est chargé des services médicaux mu structure Amapa au niveau de la province. Twasikidila tufile luse tudi mu tshikondo tshia mushipu. Surtout que mudinda wewe kaluko. Ni twetu bakaji mene baencadrer bantu ba troisième âge, tuka bantu ba cinquième âge, tu comprends un peu? Oui, tellement qu'ani ngakulani même ni mwene troisième âge, en tout cas je peux aussi anticiper moi. Vraiment. Jawa ukaluko sikutekete kabidi bwa mubiji nujumvila nuno nunkaeni Michel Kalala ujuele menji bwani wewa bu coordonnateur wa lukongwelwelu bwa ma visite de courtoisie. Est-ce que bana betu aba bakadi ku babénéficier prise en charge médicale ani londopo mu milubu yonso inu tunuikala nwele mu ma célébration a ma journée mashishilana ni mbu munyi mene banu katuku bangata kwa charge bwa dépistage bwa nwenu kumanya nani état de santé wa muntu bwa lukatoni mwa kwakule bwa état sérologique to, c'est un peu trop dur. État de santé wa muntu bwa tutu vivre un peu mu période wa ma malaria, tout ça, tout ça, et puis mushindu kayi nutunana nutamba kuba maîtriser bwa lundi mumanya oui, les gens de troisième âge là, ce sont des bébés. Plus que les bébés même. Bwachini nananga we wakwele me mushindu kayi unutumenemene nuba maîtriser bwalu mais moi je me trouve un peu incapable en tout cas pour maîtriser ces gens là. Merci beaucoup, chers journalistes. Ça, c'est un volet très difficile. Mudi, we mu remarquer la plupart des partenaires batu baloni ma projet kabatu ni projet calibré pour les personnes, uniquement pour les personnes de troisième âge. Parce que ils ont des difficultés. Ce n'est pas pour dire que la mauvaise volonté wa kuba accompagner, mais non, difficulté de maîtriser ces gens-là. Mais nous, batu bambani po kuba kuba kujanjili kute. Wanji kumona mushindu ji bakuba beteya. Bateya, teya. Aha, nangu shishi kwenzi munyi shishi kuba accompagner. Nous, quand on arrive kudi bantu ba troisième âge, on se fait d'abord enfant. On se fait d'abord enfant, on se fait ami de ces gens. Peut-être que tu niveau buni, nous, nous sommes les humanitaires, loi ya nous fondement. Non. Nous, on vient d'abord kudi bubu tetu bu bubobo. Ah, voilà. Tu vois? Ok. Mposo Paul dit on pas envoyé mu kudi bene Yuda, on va njenzi bu mwene Yuda. En tout cas. Tu vois donc? Nous, on a le temps, tu dis ni langage, mutu twetu kile na abu tujumvo facilement. Ah, twetu ka tu babikili ni bantu bakula kajetu. Kama tu banangu tu. Même si je parle ça, c'est parce qu'au micro. Mais normalement, twetu pa tu kile na abu katu tu babikili ni bakula kajetu. Tu babikili ni Balunda benu. Donc patu tuikile nabo tubabikile ne balunda betu, tambi kwa tubabikile bua bo bua kudiumvua kuimpe, batu tubabikile ne ba ba aîné quoi, ba Ouais, les aînés scientifiques non, en âge. Bantu ba college. Ah, bantu badi benze bu bantu ba college. badianjile kumpala kwetu. Bakulumpa. Voilà, batutu, Ba yaya, baledi, c'est ça. yaya. Surtout ba fille, ba maman bakadi ba troisième, kabatu bana kubabikile mama ani kakutu, ni obikile sœur, ah, umubikile mukadini kende ka Ka prénom. Ka prénom. Ah bon? Là il se sent bien. Donc tudi tutamba kuba encadrer ni manière a kubuele mu psychologie wabu, parce que mu domaine tudi nende ani mu ma zone d'intervention et tout, tudi ni accompagnement psychologique. Donc nous avons des gens, nous avons des psychologues formés pour ça. Nous connaissons comment nous pouvons les maîtriser et nous avons ces domaines-là. Donc c'est important. Alors, ba wakobene nukadi kubanga bantu en charge muni des histoires comme ça. En fait, si je m'excuse, depuis 2 ans, en tout cas nende bon mundu machimenta chikapa, tokadi banga te 10 personnes âgées en charge. Badi bondo pe bumvu bimpe bapingana kumabu. Tony bene nanyo asama to munda babo Au moins, opéré. Babidi baba opéré. Depuis que je suis à la tête de cette province, de cette structure, je m'excuse, tukadi kuba perdre. Tukadi kuba perdre une personne de troisième âge qui était sous notre surveillance. Mu cible wenu. Mu cible wetu, mu Braza, Mutu Moufwe, mu année passée, c'est nous qui avons organisé même son funérail. Parce que c'est nous qui la prenions en charge. Alors ça, c'était pour nous souvenir wa kwamba ne bon, c'est ce qui peut nous arriver mu processus wa encadrement. Mais sinon, tout est là, coca, là, parce que jusque-là, c'est une structure qui se débrouille sans partenaire technique financier, mais qui a quand même eu le temps à réunir et à maîtriser plus de 10 personnes bua kubambwele bujitu bua kuba accompagner d'une manière médicale ni kusuivre amumalo. Bon, d'ailleurs bubidi bitangile, par exemple assistance sociale, là on ne compte pas ça, ça ce sont nos activités de routine bua kubambuluisha kuni nsabanga ni bilamba ni manete a ma a kutangila badi ni malo a monu, ni ngosa tshilejelu ni mafuta. Donc ça, c'est nos activités de routine. Alors bakatu bamanyi batu balwa kweleka bwendele de temps en temps ku bureau bietu abi, mais nous, nous ne sommes pas ba expatriés wa upite umu ankupesi 500, oui, non, nous, nous sommes une structure d'encadrement, d'accompagnement, pas dire ye mulu umu. Moi, je peux te donner en tant que privé Michel, mais pas comme assistance sociale nyimu mwana umu munjila mupesha. Non, nous, on a des stratégies, comment on les aide et comment on les encadre. D'ailleurs, peut-être si pour vous précéder, pour vous dire que nous sommes dans la fièvre ou préparatif ou grande journée udi bulobo bujima mwaku célébrer ni mwaku observer. D'ailleurs, quand je parle de cette journée, ndingumvu mashika musanswani mundu mwachimenta chikapa à la tête des différentes provinces, ce sont des personnes de troisième âge qui encadrent. Mais ils ne se soucient pas de ça. Tudi ni journée internationale, journée mondiale de lutte contre la maltraitance faite aux personnes âgées. Et cette journée aura lieu quand? Journée où tutumusekelele tshidimu tshionso mu le 15 juin, matuku 15 a ngondo muisambombo, ngondo udi kumpala eu. Donc bantu badi basekelele dituku adi. C'est une journée qui a comme objectif de sensibiliser et mobiliser nos communautés, nos populations sur le bien-être social de la personne de troisième âge. Donc mundu mwachime cha chikapani mu province wa Kasai bu mante non soanji mutele, nous sommes en train de nous mobiliser ba personne de bonne foi, parce que jusque là, quand on est partenaire, bon, comme nous organisons, non, nous sommes en train de faire l'appel kudi bantu ba moyo mulenga, bantu ma église, batu ni ma activité sociale, oui. Ah, bambu mudi bena ma ba ma division ma division, shishilangane bu mudi mbula matadi. Mu tshibutshilu tshia mbulamatadi anyi mu mu ligne ya midimu ya mbulamatadi mutu division dia affaires sociales, mudi bena genre famille enfant, mudi bena affaires humanitaires. Humanitaire, voilà. Nunku bantu ba buena abu anyi division ya buena nyi division nyidi mua kutu netu dia tshimue bua kumona ne comment on peut faire pour organiser cette journée, même pas grave nansha dituku dimue seulement, parce que il faut nécessairement mu ma activité adi enzeka adi ne tshia kuenzeka bidi prévu bua ne ma activité a avant la journée, pendant la journée et après la journée. D'ailleurs, ndi mua kufikila kuambile ni nous sommes en train de penser comment nous pouvons organiser Kange, hein? Wewe. Ah, ah, dina dia ah, Kange. Ye yetu ya Kange yetu. Bua bantu ba troisième âge. Abo bana yabo. Bana yabu, hein, basote nshinga. En tout cas. Bakaji babakolo babalume baza bandundu. Ah bon? Entre eux, tu vois un peu? Voilà. Donc tout ça avec objectif wani pour les faire comprendre qu'ils ne sont pas seuls, ils ne sont pas désolés, ils ne sont pas isolés, ils sont avec nous et tudi twende nabu dia tshimue. Et aussi nous sommes obligés wa kuba intégrer, kuba faire participer mu activité yonso ya communauté. Nansha lufu lubakwate, bato bamane ba ce sont des candidats, nansha lufu lubakwate, kadi badi sentir que effectivement nous n'étions pas seuls. Vous voyez un peu? Oui. Voilà. Michel Kalala, wa, vraiment même moment inansha bwanito action yonso nudi bikala nwenza sur terrain yeyi nudi ni financement quand même, or bidi bikala moyen de bord wana nunka. Jamais, mais il y a selon nos contributions Ouais, seulement. Division d'affaires sociales, affaires humanitaires. Veut dire, mbimpa, tudi mua kubelela anu lubila bwani ki mu intérêt wa Michel Kalala to. Bon, peut-être wedi mua kaluka mujimishe déjà baleji bebe, hein, permettez-moi un peu pour cela. D'ailleurs, qui vous prophétise tout, c'est la réalité. Moi, je suis qu'un monsieur de la rue qui n'a ni père ni mère, mais je m'occupe, je me soucie de bantu babu ba patient kolela, par exemple, tu vois. Ce sont des candidats. Mais ce sont des candidats, ba personne na shi mutu upyo kubikolokolo mwa. Non, c'est pour rien. C'est fatigant. Ouais, c'est pour rien bankolela ba. C'est invulnérable, il faut les protéger. Il faut Jitambishi dia chanana ou le bien. Non, ça c'est Bon, l'outrage. je suis pas là-bas, là où qu'il est, ni mumva, ni ki mumva to. Bon, je m'occupe pas de cela. Alors, Michel Kalala, nananga kudi, bana betu, badi bikale mpe mu projet mishishilangana, mais mudi, moi je kwamba bwanyika kutu kwanji kulona nanga projet utu encadré bakulaka jito bibilwanu bwa bana ba 6 à 59 mois, bibilwanu nyuo la malnutrition dans telle part. Des filles, Ah, oui. des femmes, des femmes enceintes, femmes allaitantes, les promotions du genre et tout consort. Mais les personnes âgées, Badiabou bon, moi je les considère en tout cas comme bana batekete. Parce qu'au fur et à mesure où dit baya bakola, et puis même la mémoire chute aussi, il leur revient encore beaucoup jeunesse, oui. Ils reviennent automatiquement, d'ailleurs plus que l'enfance. Voilà, mpinje unchinchu di mwakwambila ku. Bumudi ba partenaire nananga badi ba travailler mu cadre ka protection, mu cadre ka santé ni biko abu bwa mushindu jibu mwakuno ambuluisha abidi bitangila jambuluisha dia bakulakasha. Merci beaucoup, Tat Norbert. Merci également kudi bonso badi batuteleja. C'est pourquoi chikondo chitu tu piompie chitu di mu période wa appel des fonds. Appel à la solidarité. Bua ku organiser journée au bantu abu badi retrouver biabu badi ni mushinga mu société, mu communauté, parce que tudi mu actuelle vie où tu vivre actuellement, c'est la vie de l'inclusion sociale. Mu inclusion sociale katweni mwa kuikala ni couche kampanda laissé derrière ndi mvuluka mu ane mukuabu tuvu ni chene bwalu kudi beni UNFPA chifu chamba ne laisser personne derrière. Voilà, bon, tufila binanye numéro, hein. Bon, file numéro yeba. We ba surtout bantu badi basu kutu contacter ani badi basu ba twetu tuyi kujibo, ils peuvent nous faire signe tudi mu 09 76 76 12 08, 09 76 76 12 08 ou 089 44 73 619. J'ai dit 089 44 73 619. Muntu udi utufundila utuamena shini lwa kuma kampanda utu expliquer: je vais partir. Ainsi de suite. Mais je ne crois pas que Michel Kalala bu coordonnateur wa lukongo elu lua AMAPA, Association Medicale pour l'Assistance aux Personnes Agees, tshiena sur buanyi we mui kudi mamu bundu Alphonsine, en tout cas mu cadre ka prise en charge buanyi ndi mua kufisha bundu to. C'est une maman que je connais bien. C'est une maman que je respecte bien. Effectivement, c'est notre ministre solidaire. Et d'ailleurs, c'est elle qui a même les affaires sociales. Oui, c'est pourquoi je lui ai dit cela, Bani. Oui, moi, quand même, ni plaidoyer, ouais, ben, vous êtes allé vous présenter, en tout cas, Malon Skoudi, Maman Bundu. Il peut vous faire une faveur. Nous, on ne parle pas comme tel, nous, on écrit officiellement. Voilà. Parce que yeye étant autorité, tshiena mu individu, Madame Bundu ni Michel to. Voilà. Ndi nye Madame Excellence Ministre, Voilà. ni coordonnateur provincial wa Lukonkampan. Effectivement, nous avons déjà écrit. Ah bon? Nous avons déjà fait notre note technique faisant état de ce que nous pensons faire par rapport à la journée du 15 juin prochain. Alors, malheureusement, elle est un peu à déplacement. Elle est en déplacement, mais sinon, elle est déjà au courant et elle est saisie de tout. Mais bien sûr qu'elle est en déplacement, mais il y a aussi la division genre et famille, il y a la division des affaires sociales ici. Effectivement, Ah. effectivement, ce sont des gens qui sont saisis déjà. Mais nous, si nous lançons l'appel, c'est auprès des partenaires techniques ou auprès des personnes de bonne foi qui peuvent dire, bon, moi, souvent, tu sais, kudi bantu boko butu ni chilele cha kwenza kuambuluisha bantu à chaque fois. Mais maintenant que aider individuellement, c'est bien, mais aider aussi collectivement, c'est mieux. Donc ye mulo ni dimona diendaji tusambakaja ni makanda tudi nao tucélébrer journée ao mu dituku adi nebienzeka bidi bimpe. Voilà, Michel Kalala, merci beaucoup. Moi, kwandamuna vraiment kwa invitation yetu. Twasikidile wa bungi mema udi kusakidile bwalu bwa udi diyi dia badi kabayi ne diyi bumu à travers twetu bamwe na ntanda badi babikile ne bantu ba tshipungu tshisatu badi bumvuika sinlubile lwa bulu tuitwele kini twetu badi bakula tu. C'est eux qui parlent, c'est eux qui plaident, qui crient bwa ne bantu babalwe au secours. Sawa, twasikidile Michel Kalala. Twasikidile wa bungi ndingela Frank Bad moyo nansha ba point focaux bonso badi muma mu territoire yonso moyo bumudi papa Sylvain Mumwambau ni bantu bonso badi batuloni ni bamembre bonso ba lukongo lwa mapa ndimbele moyo. Voilà, twasikidila kudi balondi batshantsha diba diba wasesa diba waluvemvenga. Nous bumva mutudi bakidila coordonnateur wa ONG AMAPA, Association médicale pour l'assistance aux personnes âgées, mu tshimenga tshia tshikapa tshia mesha mansamba nunku ludi luikale lukongo lwangata bakulakaje nangananga pakubambuluisha pakubapesha tuntu shishilana.